Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zatein ṭumhmun harhdam in nan um cio maw? Ka YouTube channel ihsin cibai ka lo buk, ka lo hmuak sal a si. Tufang kan Chin ram thu Tedim khuapi ihsin Chin Brotherhood pawl dung an sip thu le ZRA le Kawl ralkap ṭangrual in Tonzang khuapi an nor thu, Falam ihsin hmunram nortu Kawl ralkap pawl tla Hakha an thleng zikte thlang ti pawl seh, Falam khuapi le a pengkulh thuhla ti pawl run lo hlawmnak ka nei ding a si. Ka video a cem tiang in thlir dingin ka lo sawm. Ka thusung ih ka luh hlanah YouTube ih thuthang kan ti suahmi pawl seh, Facebook ih ca ka post mi share-tu mipi hnenah theihter lo duhmi ka nei. I thuthang kan phuanmi le ca ka post mi hi Falam Laizo ṭong in kan ti suahmi le ka post mi a si ih, Falam Laizo ṭong hmang ve lo hrinhnam dang kan unau pawl in theifiang cuca loin an zum hmang thawn comment in pe lawk mai ṭheu tikah khin a ṭha lo zet. A san cu kan nganmi ziang a si timi thei loin duhduh in a tican an rak suah tikah a poi ngaingai a si. Ka hnaṭuannak zawn ah dodaltu an um tengteng ding timi cu za ah za ka thei cia ko e. A um khal an um taktak ko. Asinain cuvek si hran cuang lo, kan ca post mi thawn pehpar aw lo taktak ih comment mi petu tla khi an um ṭheu tikah ca siar ta lo ih comment an si hai ih a poi ngaingai si. Khavek kha cu tuah nawn lo hram uh. Midang ca kan va comment zik tikah an ca post mi theifiang dingin fumfe tein siar ta hmaisa sehla, cuih hnuah kan duhnak zawn a um asile kan comment ding ih cuti kan tuah asile cu a fuh zet ding. Tubaite ka ca post mi tla Tonzang peng ih tufang ZRA le Kawl ralkap ṭangrual le CNA le CDF Tonzang karlak dohawknak thu ka post ih pehpar aw lo zetin hivek ca post cu Laimi ṭhencheutu na si e tiah comment a rak pe mi pakhat in ka ca post mi thawn le zianghman pehpar awknak a nei lo. Hihi tawngpa dodal ih mi dodal le tawngpa huat ih mi hua hi an um hrimhrim a si tiin ka ruat ih asinain ca siar ta lo ih khativek ih tawngpa comment ih va comment lawk mai kha cu mah le mah mi bang lo ka si tiin mipi lak ih tlang au rero thawn a bang aw a si. Poi ngaingai, zaangfak tla an um zet. Khavek kha tuah nawn lo hram sehla timi kha thuhmaihruai dinhmun in ka run sim duh tami a si. Ok, cuti asile kan thusung ah kan lut vivo mai ke. A hmaisa bik ah Tedim khuapi ihsin Chin Brotherhood le PDF Zoland pawl dung an sip thu hi kan run sim ding. Ih mizan sun May ni 14 ah khan tufang Tedim khuapi operation fehpi tum ih timtuah rerotu PDF Zoland le an ṭuanpi Chin Brotherhood pawl kha dung an sip thluh sal tiah thuhla thei a si. PDF Zoland le Chin Brotherhood pawl dung an sip thu theih a si ko, nemhngetmi a si ko. Asinain ziang ruang bik ah dung an sip sal timi hi Chin Brotherhood lam in si maw, PDF Zoland lam in si maw, zianghman official ih thusuah an tuahmi a um hrih lo ruangah ziang ruangah timi a reason kha theihfiang a si hrih lo. Dung an sipnak san reason tampi a um ko ding ih, cumi sungah a si thei bik ding ti ih ruahmi pawl cu tufang Kawl ralkap le ZRA ṭangrual in Tedim peng le Tonzang peng lamah nasa tukin hmunram an nor ih an hrut vivo. Tedim khuapi ah tla ralkap thazaang thawng siar deuh thaw in an um zo. Cuih ruangah an thazaang a thlau aw ih an dinhmun in a pek lo ruangah dung an sipnak tla a si thei. A pahnihnak cu PDF Zoland in Tedim khuapi la khal hai sehla ZRA thawn an kap aw thotho ding. Ziangahtile tu Tonzang khuapi tla CDF Tonzang le CNA nan lai, ZRA nan va long tum thotho, do awknak suak thotho. Cuti vekin mah le mah karlak kah awknak le buainak a suak leh ding timi an theih cia ruangah an hrialnak khal a si thei. Cule a dang le pathumnak cu Tedim khuapi mipi hrimhrim hin khuapi lak do awknak fehpi lo dingin an kham ruangah tla a si thei. A san cu tuihlan ah khan PDF Zoland in khuapi lak do awknak an rak fehpi a hrulh hram tikah inn tam zet a rak kang ciam. Khavek kha a um sal pang ding ti an phan ruangah mipi hin an donmi tla a si thei. Cun a palinak ah Chin ram thlanglam tla Kawl ralkap in la tumin hmunram an nor ih Makui ramṭhen le Chin ramri tluan ah mipum thazaang thawng siar in an thleng zo. Makui ramṭhen ih hrambun NUG PDF pawl in Kawl ralkap kham in an do duh fawn lo tikah Tedim khuapi lak do awknak bawm ding ih hung so CPU, CPA pawl kha ziangmawzat an hmunram ah raldo a ṭul ih thazaang tam zet an ṭul ruangah tlungkir sal tla an um ih cuvek ruang khalah a si thei. himi thu pali sungin pakhat khat sangsang tal cu a si tengteng ko ding ti hi zum a si. Cule Chinland Council lobby ṭhenkhat in Tedim khuapi ihsin Chin Brotherhood pawl dung an sipnak san hi AA pawl tel loin CB pawl cu zero an si. AA pawl in Tedim khuapi lak do awknak an bom duh lo ruangah AA tel lo cun an ngam lo ih dung an sip salnak a si tiin thuthang an thehdarh nasa ih khakha thudik lo hulhual a si. Kan theih dingah maw thuphan hlir thudik lo rori a si. Chin ram saklam ih do awknak hrimhrim ah AA an tel dah lo. Falam khuapi lak do awknak fehpi lai khalah AA an tel lo maw? Falam khuapi hun nortu Kawl ralkap pawl an rak khamnak khalah AA an tel lo. An puhsiatnak men a si. Falam khuapi lak do awknak Mission Jerusalem an rak fehpi zikah khan CDF Hualngo an hotu Puite in Falam peng cutawk khua ah AA ralkap mipum 200 an thleng tiin thuphan a rak tlang au ciamco ih, khuasung mipi tla lungphang in an um. Kawl ralkap in bom thlak seh in ti a si hi an ti, an lungawi lo nasa. Ka hnen tiangah ca an rak kuat ih, zaangfah tein thu in rak ti suahsak aw, hi thuphan a sim a si. Mipi kan vaivuan tuk, kan thlaṭem in kan um a si. Kawl ralkap in bom in thlak sehla ziangtiha kan ti ding an ti, an lungawi lo zet thu kha ka hnenah ca tiang an rak kuat a si. Chin Net ah tla kan ti suak nghe nghe. Cumi hnu leh hnuah amah Puite lala in Falam khuapi laknak ah AA pawl an tel lo tiin a sim lala kha nan rak thei cio ko ding. Amah le mah a el aw rero men a si. Sim duhmi sawn cu saklam Chin ram ih do awknak ah hin AA tel lo khalin Chin Brotherhood le an ṭuanpi hin district khuapi Falam khuapi kha an rak la thluh thei thotho a si. Chin Brotherhood in an tum taktak a si ahcun AA tel lo khalin Tedim khuapi cu an la thei tuk ding. Thuhla dang phunphun ruangah dung an sipmi sawn a si. AA ih an bom lo ruangah a si lo timi kha mipi in kan theih dingah ka run sim duh. Cule AA pawl in Chin ram ih raldo an ra bommi thu hi ṭhenkhat theifiang lo tla an um ih leftist media pawl maw, khatlam media pawl in Chin ram in cuh tum he, Chin ram in ra lon tum ruangah AA pawl kan ram sungah ra lut in ral an ra do, kan khuapi pawl, kan khua pawl, kan ram pawl in ra long tum a si tiah thuhla an thehdarh ciamco ih, an thuthang ngaitu nan um ahcun nan rak zum ko ding, nan mawh lo e. Khavek media propaganda tuah ding hrimhrim ih ding an si tikah annih cun thuphan thehdarh ding kha an tuahmi hrimhrim a si ih, khavek kha nan rak zum pang lonak dingah kan ralrin thiam a ṭul. Ih AA pawl hin Rakhine ram pumhuap zatein lak thluh thei an tum ruangah an ramkulh security hrangih ṭihnung thlen theitu an ramri tluan ih Kawl ralkap camp cu an thianfai vivomi a si sawn. Ṭhimnak ah Rakhine ramri Magway ramṭhen sungih hmun thukpi tiang AA pawl lut in Kawl ralkap an do a si. Cuvek thotho in Rakhine ramri Paku ramṭhen sung thukpi tiang AA pawl lut in ral an do rero a si. Rakhine ramri Eauri ramṭhen sung thukpi tiang lut in AA pawl in ral an do ve sisi. Cun Rakhine ramri Chin ram khalah AA pawl Matupi khuapi lak do awknak tiang bawm in ral an ra do a si. Magway ramṭhen siseh, Paku ramṭhen siseh, Eauri ramṭhen siseh, Chin ram khal sisehla, AA in laksak tum in hmunram in ra nor ih ral an ra domi a si lo. Khakha kan theih dingah a thupi. A san cu an ramri sin olsam tein Kawl ralkap pawl an luh thei ding ruangah an ram security hrang ruat in raldonak an tuahmi sawn a si. Chin ram in ra long tum tinak a si hrimhrim lo. Khakha kan theih fiang a ṭul. Curuangah PDF Zoland le Chin Brotherhood in Tedim khuapi dung an sipsan hi thil ṭha maw, thil ṭha lo lehlam a si ding. Zianglam a va si hmanah khuapi lak do awknak an fehpi hnuhnu cun a tam maw mal ti men khuapi cu a siat nasa ding. Cuvek dinhmun a si ruangah mipi in an duh lo tla a si thei. Asinain tuah do awknak tuah loin dung an sipsan sal ih an khuapi cu a him dingah a cang. Tedim peng le Tonzang peng hi ZRA support tu an tam ve tikah ziangmaw cin cu an hnaihnok rori ko ding. Tufang hi ZRA le Kawl ralkap ṭangrual cun Tonzang khuapi nor in an cangvai rero ih Tonzang peng hrambun PDA camp tla ih an laksak thei zo. Cumi ah Tonzang khuapi an naih cuahco ti si ih hmunram control tu CNA le CDF Tonzang ṭangrual khal in theitawk suah in an rak kham ih an do rero. Ih CDF Tonzang hotupa in a rel dan vek a si le drone ih do awknak a tam ti si. Hla ral in, ka zumnak ah ral den in maw khatlam khatlam ih khatin drone an thlah aw veve, an do aw veve a si ti kha anmah CDF Tonzang hotupa ih rel dan vek cu si. Cule, rel lai lawlaw ah tuizing ah khan thuthang thar a rung lang ih, cucu netabik Kale khuapi ihsin ralkap thazaang tam zet thawn Tedim khuapi an hun kuat betmi Kawl ralkap pawl kha Tedim khuapi an thlen ciamciam hnu mizan sun May ni 14 ah khan Tedim khuapi ihsin an poksuak ih India le Myanmar ramri Falam ram sung ih Ṭio Rih lam panin hmunram an nor vivo ti a si. Rih pantu Kawl ralkap pawl hi an dinhmun zoh rero tikah mipum thazaang 300 hrawng an si ih motor zinpi maw an zawh ding maw, hramlak zin ha an zawh ding timi cu kan thei fiang lo, tiah Tedim khuapi ihsi an pawh lai hmutu tualsungmi pawl cun an rel a si. Cule himi mizan sun ih a poksuak Kawl ralkap mipum 300 rual hi tufang ZRA le Kawl ralkap ṭangrual ih Tonzang khuapi nortu pawl va bawmtu ding khal an si lo ih an hrangah kilhimnak rak laksak tumtu khal an si lo an ti. Ṭio le Rih rori pan tum ih hmunram nor an si ti kha mithmutu tualsungmi pawl cun an sim ih, mithmutu kan ti hnuhnu kha cun tualsungmi an si mei ih an khua le an hmin vun rel kher kha a ṭul lo, an security hrang ruahsak a ṭul ruangah khatiang kha cun i theithiam mei sehla tiah ka lo forhfial duh. Tedim khuapi ihsin an poksuak zo ti a si ih, direct in Rih an pan tum khal a si thei. An cangvaih dan hi rallam thu zingzoitu pawl cun an thlir thup rero. Thuthar a um le veten Chin Net ah kan run ti suak cih ding a si. Hiti vekin Kawl ralkap thazaang tam zetin Falam peng Rih la sal tumin hmunram an nor ih, Hualngo tlangtluan ih ceng kan mipi pawl tla an ralrin a cu zet thlangin a lang. Hmunram control-tu CNA le CDF Hualngo pawl in an rak do ding maw do lo ding ti cu theih a si lo nain, an rak do pang a si ahcun tualsung mipi in an tuar zet ding. Cucu thil a ra cang dingmi a si. An tuar ding kan duh tinak a si lo maw? An rak do pang a si ahcun khuasung in a tuar phah thei, mipi khal in an tuar phah thei. Cucu thil a ra cang dingmi a si. Thil a ra cang dingmi kan simmi kha tuar seh ti kan duhnak a si hrimhrim lo maw? Thuthang a ngaitu khal hin kan lak peng lo ding kha a thupi zet. Mipi cu mipi an si vekin an tuar ding hi kan duh lo zetmi thil a si. Curuangah CNA le CDF Hualngo pawl khal in an rak do duh taktak a si ahcun khuasung ah ṭanhmun khuar ih do lo in khuakhat le khuakhat karlak ah maw asilole hramlak hmunram cannak ti vek ihsin maw bawh in an rak do a si le tualsung mipi minung siseh, khua siseh, a him deuh ding a si. Cucu ziangtin kan hmu thei ti si le Falam le Hakha karlak zinpi tluan zarh hnih lai liam zo ihsin an do awk rero pawl kha kan thei thluh ko. Falam peng Thlanrawn khua ah CNA le an kuthnuai pawl ṭanhmun khuar in Kawl ralkap an rak do tikah Thlanrawn khua cu a kang ciam thluh a si kha. Kale ihsin Falam khuapi hun nortu Kawl ralkap pawl kha Uibula ih ṭanhmun khuar CNA le CDF Zangiat in an rak kah lo tikah Uibula khuapi a him a si. Zangiat tlangtluan ih kan khua le ram pawl a him a si. Cuti vek ciah kha a si tikah Hualngo tlangtluan ih kan khua le kan ram khal him seh. Mipi ṭhenkhat cun in support lo, in mitkem ti khal ka thei ko. Asinain kei cun kan mipi pawl an tuar ding cu ka duh lo. Kan mipi in tuar lo ding tein rak do sawn uh ti ka sim duhmi sawn kha si. Zianglam a va si khal le CNA le CDF Hualngo pawl in an control mi hmunram sungah an duh dandan in an fehpi a si kei cu. Khakha cu anmai lam ih ralrel dan an thiam le thiam lo parah a ṭhum aw ko tiin ka hmu. Dothlengnak tuahtu pawl hrangah cun kan duh lo zetmi sihmanhsehla a sia bik dinhmun thleng thei kan si ih Falam khuapi an la zo, Tonzang khuapi la thei men dinhmun ah an um, Rih le Ṭio khal an la thei men, CDF Zangiat hmunram khal an la thluh zo. Cucun ziangso a hmabak ding? CDF Zangiat pawl seh, CDF Tonzang pawl seh, CDF Hualngo pawl khal seh, an zatein Camp Victoria CNF headquarter ah an tong aw thluh ding ih an thazaang cu a tam sut si phah men thei. Sim zo bangin kan duh lo zetmi sihmanhsehla cucu a ra thleng dingmi thil a si. Tedim peng, Tonzang peng le Falam peng Rih Ṭio cu hitin kan tanta hrih ding ih Falam khuapi thu hi malten thlirnak kan nei ta ding. CNDF le an ṭuanpi Chin Brotherhood pawl cun Falam khuapi Kawl ralkap kut sung ihsin an rak la thei ih an lo hma an suah, dothlengnak an fehpimi an tumtahmi an hlensuak. Asinain fumfe tein kilhim thei le ṭhansohnak seh ukawknak pawl fehpi ṭhiṭha thei loin Chin hriamkai dang pawl in an hnaihnok ih ṭha tein an kilhim thei lo sungah Kawl ralkap in thla 7 sung lai nasa zetin an nor ih April ni 25 zingah khan Falam khuapi cu Kawl ralkap kut sung a thleng sal a si. ralkap kut sung a thlen hnu cu vanzam ihsi bom thlaknak pawl tla ṭihphan ding um nawn lo dinhmun ah a um tiin an ruah ruangah kan mipi ṭhenkhat tla tlung duh an um thlang. Falam mipi ralkian pawl Falam khuapi an tlun sal hi Kawl ralkap an duh tuk ruangah le Kawl ralkap ih uk nuam an ti tuk ruangah a si kher lo ding. Kawl ralkap ṭan ruang khalah a si lo ding. Falam khuapi an tlun sal ruangah mipi le Kawl ralkap an ṭuan tlang, an lung a rual tlang, mipi in ralkap uknak an duh sawn tinak tla kha a si kher lo ding. Cuti vekin kan ruat pang a si le a dik lo. Cuti a si le Hakha khuapi sungah tla Kawl ralkap le mipi pawl tuisun ni tiang buainak zianghman nei loin tluang zetin an um ve thei a si. Tedim khuapi sungih Kawl ralkap le mipi tla buainak zianghman um loin an um thei sisi. Kale khuapi um tualsung mipi le Kawl ralkap tla zianghman buainak um loin an um khawm thei sisi. Hakha mipi siseh, Tedim mipi seh, Kale khuapi seh, Kawl ralkap an duh tuk ruangih um tlang an si lo. Kawl ralkap an ṭan tuk ruangih um tlang an si lo. An inn le an khua a si, an ta a si, an mai ta, an mai khua, an mai inn ah an um ih cu vial cu si mai. Thil dang zianghman a um lo. Cuti vek ciah in Falam mipi ralkian pawl khal khuapi dang ih ceng mipi vek dinhmun in kan hmuhsak thiam a si le kan dam tlang bik ding tiin ka ruat. Cuti si lo ih Falam khuapi tlung sal mipi pawl cu ralkap uknak duhtu hlir, ralkap lamṭang hlir an si kan ti ding a si le Hakha mipi, Tedim mipi, Kale mipi pawl teh ralhrang lamṭang an si kan tinak maw? Si lamlam hlah e, cuti vek ih kan ruah ding kha si lo. Ka sim ringring, dothlengnak kan fehpi timi hi a thupi sawnmi kan tuah ngah lo ruangah kan mipi hin an tuarnak a tam zet ṭheu a si. Myanmar rampi cozah thleng awknak dingah cun Myanmar rampi cozah ukawknak umnak hmunpi Naypyidaw a tluk ta lo ahcu ziangtik hmanah a thleng aw lo ding. Cuti vek ciah in Chin ram pumhuap thleng awknak ding le a zalen theinak dingah cun ramkulh cozah ukawknak hmunpi Hakha khuapi a tluk ta ṭul. Ramkulh cozah a siat ta lo ahcun cozah thar timi a kai thei lo ding, a thleng aw thei lo ding. Curuangah ram pumhuap level in kan thlir a si le Naypyidaw khuapi lak hmaisak a ṭul, Chin ramkulh huap in kan thlir a si le Hakha khuapi lak hmaisak lawngah Chin ram hi a thleng aw thei ding, Chin ram ah hin zalennak tla a um thei ding ti kan rak sim ringring mi cu si. Ziang a va si khale hi can kan cang zo, a laklawh ah kan hrantang vek ah a cang ih, asinain kan ram, kan mipi le kan khuapi a ṭhansohnak dingah solution pakhatkhat cu kan hawl a ṭul thlang. Kum 5 sung hriamhrei hmangin dothlengnak kan fehpi, a rahsuah kan hmuhmi cu sim le rel ṭul lo, tui kan hmuh reromi hi si ko. Hiti zin cun kan Chin ram ah zalennak a um dah cuang lo ding. Cumi tak ciah kha si, solution dang pakhatkhat kan hawl a ṭul ka tinak cu. Tui kan zawhmi lamzin kan zawh peh vivo a si ahcun zianghman sawtpawtnak a um lo men thei. Hiti ka sim ruangah dothlengnak kan bansan ding ka tinak si lo. Chin hriamkai pawl bang thluh men hai seh ka tinak a si lamlam lo. Lamzin dang deuh kan ngaihtuah ṭul, thazaang thar lak sal caan, ralkap hngetkhoh din sal caan, sihte in furpi caan hrang ṭhal caan ih rawl an khawm cia bangin kannih khal in cerek, meithal, ei in siseh, haih daih zetin kan khawl awk caan tla hmang thiam uh si ti ka sim duhmi si. NUG hin tawng panawt in mi a nawt ciamco ih, hi tla hi dothlengnak tuahtu pawl lala in seh, NUG support tu mipi khal in nan theihthiam ka duh zet. NUG hin mipi an bumkualmi a tam zet thlang. Sagaing ramṭhen le Mandalay ramṭhen ih an rak lakmi khuapi pawl zate kha tuah Kawl ralkap in an long thluh sal a si. Cu rori cu NUG pawl in khuapi kan lak ciami Kawl ralkap in in hun lon sal hi ral kan sung a si lo, kan strategy, ralrel dan kan thleng sawnmi a si, tiin NUG ramleng tlangbawi Daw Zin Ma Aung tla khan a sim kha maw? Khati khan mipi hi an bumkual rero tikah thudik a hung langsuah cun mipi an vaivuan thluh sawn riangri a si. Kum 2023 ah khan dothlengnak kan ṭheh ding, Myanmar rampi ah thleng awknak a um ding tiin official rori in statement an rak suah. A thleng aw maw? Thleng aw lamlam lo. Kum 2024 ah ralkap council cimi in cozah thar a ding ding an ti lala. A thleng aw cuang maw? Thleng aw cuang lo. Cozah thar a ding maw? Ding cuang lo. Kum 2025 ah dothlengnak ṭheh in rampi kan thleng danglam ding an ti lala. A thleng aw maw? Lamlam, Kawl ralkap in an thleng danglam sawn ih election hlawhtling zetin an fehpi thei sawn a si. Ziang lam a va si khale, dothlengnak tifam cu Neh caan a um vekin duai caan khal a um ko ding. Hriamkai do aw tete si lo sawm. Kan cah lo ahcun thazaang thar la sal in kan tung ding aw sal kei uh. Muvanlai, mupi a hmul thar a keu ih thazaang thar thawn cak zet ih a um bangin kannih khal thazaang thar kan lak sal caan ah kan hmang kei uh. A hleice in Falam thu ahcun Falam peng sungih CNDF an um hi thil ṭha a si. Chin ram ah hrambun in hriamkai pawlkom dang an um kulh sung cu Falam peng aiawhtu CNDF khal an um tengteng a ṭul. Culo asile Kawl ralkap lawng si hlah, pengtlang dang hriamkai pawl in Falam peng an control thluh ding. Cucu Falam tefa pawl hin nan theih tengteng a ṭha. Cuvek dinhmun tiang tal cu thei uh. A ruh rawt, a ruh lang tiang ih sim awk hi maw? Thil a rem lonak caan tampi a um. Hitivekin tuaivuaih nite kan sim awkmi te tla hi theihfiang kan zuam a ṭul. CNO, CNDF hi na ta a si, ka ta a si timi lungput kan nei kei uh. An tluk bahnak ding zawng in si maw? Bang thluh men hai seh ti vek zawng ih comment pek le cangan le ṭong ciamco ti vek tla kha fimvar tein thuruah cu CNDF hi um lo sehla Falam khuapi seh, Falam peng cu pengtlang dang pawl kut ah a um thluh ding. Cuih dinhmun cu na duh maw? Cuvek ih mi controlnak hnuai um cu na duh maw? Nan parah thleng sehla nan duh kem? Cuvek tiang khi vun ruat ṭenṭo hram uh tiah ka lo forh duh. Khuimaw caan ah CNO, CNF pawl tla palhnak, mawhnak, tisualnak tampi an nei tengteng ding. Cutivek caan khalah nun sim an ṭul asile sim mai ding. CNO, CNF pawl khal in mipi lam ih nun simnak huai ti kungkawi um kha thil ṭha a si lo. Mah le mah cu nun khal kan sim aw ding, ṭan khal kan ṭan aw ding a si. Kan nauhak lai ah kan khua ih ka upa maw in in simmi ka mang ringring lai. Mai khua le mai khua cu maw kan mawhnak tak fangah hin ho kho kan ṭan awk ding. Kan mawh lo caan ahcun ṭantu kan nei. Kan mawh caan ah ṭantu kan nei lo. Cu laifang kha si, kanmah le mah kan ṭan awk ding tiin in rak sim dah. Cui lungput cu Falam mi le sa pawl hin CNO, CNDF pawl parah nei hram uh. Zianglam a va si khale Falam khuapi thu ahcun a sung ih ceng mipi pawl khat le khat theihthiam awk ding hi a thupi tuk. Zozo hman ralhrang lam ṭang e, mipi lam ṭang e ti awk rero ding kha kan si nawn lo. Ralhrang kan duh lo zia cu khatluk in kan do rero zo sisi. Ralkap uk cu zohman in an duh lo pi. Kanmah le mah karlak ah hmuhthiam awk lonak a suak theimi thil kha kan hrial a ṭul. Hmuhthiam awk lonak a suak ih mah le mah kan el tai aw ih khativekin kan hek aw ton rero asile a tuartu ding cu zo so an si? Kanmah mipi thotho in kan tuar ding. Falam mipi thotho in an tuar ding a si. Curuangah fimvar zetin cangvaih thiam a thupi. Tampi sim ding cu a um ko nain hi hmuah in ka thu ka cemter ding ih lehhnu lamah thuthar dang thawn kan tong leh sal ding. Nan zatein Pathian in lo thluasuah cio hram seh. In thlirtu nan zate parah ka lungawi.